Tsawra ai nu wa mung chyingsha ni yawng ngwi pyaw hkam ja nga mu ga law, 2023 ning, April shata 26 shana shiga ni hpe, ngai shi Christina hte, shi Maran Hpraw Mai kaw na, tishna dang madun sa wa na re. Shigu ginwang kata, mare kahtawng hkan na hpyen koi yen nga ai mung mare masha ni kaw na, mare shim lam nga ai kahtawng hkan na, hpyen yen mung masha htinggaw masum mali ram gaw, mare buga dum nta de bai wa nga sai rai tim, law malawng gaw ya ten du hkra n lu wa shi ai re lam chye lu ai. KIA masat 3 dap ba, masat 12 dap dung, Shigu ginwang kata, Myen hpyen gumshem dap ni hte KIA, KPDF pawng bawm hpyen hpung ni, gasat gala byin ai majaw Myen hpyen gumshem dap ni, mare kahtawng nkau ni hpe wan nat jahten kau ai lam, nbungli hte gap nna, mung mare masha ni a dum nta jahku tsa jan gaw, la nan n mai hkra, wan hkru hkrum mat ai re. Ya ten hta dinghku nawng rai wa nga na matu, mayang naw nga ai majaw asak naw ram, n-gun naw rawng ai la wa ngan ni wa nna mare jasan jaseng bungli wa galaw ai lam gaw nga ai nga na, dai ginra na salang langai tsun ai. Ya ten hta hpyen yen htinggaw 100 jan mung wan nat kau ya ai rai nna, gara de hprawng yen na re n chye, wam wam dam dam rai nna nga taw ai hpyen yen mung masha ni hpe lit nga ai salang ni kaw nna dang di dang dep ai made, karum madi shadaw ya nga ai rai tim, hpyen yen ai masha gaw ndai htinggaw 100 jan sha n rai, kaga shara hkang koi yen nga ai ni mung naw nga ai majaw, hpyen yen masha law wa ai sha n-ga, aten gade ram na hkra, koi yen nga ra na re hpe n chye lu ai majaw, aten galu na wa yang gaw, lusha dum hprut wa na hpe mung myit sa nga ma ai re. Ya ten hta mare kahtawng nkau hkan, Myen hpyen gumshem dap hpyen hpung ni dap jung shara jahkrat na nga taw ai rai nna, shani shagu ngu na nbungli hte sa kawan ai lam galaw nga ai hte, mare kata de pru dat shang dat rai galaw nga ai majaw, majan mung matut byin na masa nga ai nga nna, shawng lam hta tatut lit la nga ai salang wa tsun ai hpe, shi sa amun tang madun da ai. Laiza Muklum Party Committee dinggring salang ni hte Laiza Muklum kata na salang ni woi awn galaw ai hte April shata 26 ya shani Laiza Muklum Zup Awng Simsa Gaw Din Pa hta galaw hpa nga sai re. Ya na zawn Muklum Party Committee tingnyang up Gaw Din Ninggang ginsup hpawng galaw ai a yaw shada lam gaw, party tingnyang up a ninggang mung re ai, Wunpawng Mungdan Shanglawt Hpung shang masha grau law wa na matu, ramma shayi shadang sha ni kani nam hpam kaw na lawt lu na matu, myit hkrum myit ra, hkamja zalet ai ni rai wa u ga ngu yaw shada lat galaw sa wa ai re nga nna, ginsup woi awn komiti ningbaw salang kaba Lahpai Pan Htoi Awng ya na zawn tsun ai. Yaw shada gaw anhte party komiti tingnyang up a ninggang re ngu jang, anhte Wunpawng Mungdan Shanglawt Hpung shang masha i grau na law htam wa u ga, grau na mung hkamja zalet ai ni rai u ga, anhte ramma shayi shadang sha ni ndai kani nam hpam i tsin-yam kaw na hkoi tsoi nna, anhte hkamja ai, bawng ring ai ramma shayi shadang sha ni byin tai u ga, ngu hpe madung na mung yaw shada hku re. Bai na mung, anhte Muklum kata kaw e ramma shayi shadang sha ni grau na ningtawn ai i, ginsup ninghkring ni byin paw pru wa na hpe e yaw shada rai na, woi awn galaw ai re. Laiza Muklum Party Committee tingnyang up Gaw Din Ninggang ginsup lamang hta Laiza Muklum kata na ramma ni party lakung jahku na ginsup ninghkring ni ginsup sa wa na rai nna, num Gaw Din ninghkring ni gaw wuhpung 6 hte la Gaw Din ninghkring ni wuhpung 12 rai nna, wuhpung yawng 18 shanglawm shingjawng sa wa na lam mung na chye lu ai. Dai ni ginsup sa wa na Laiza Muklum Party Committee tingnyang up Gaw Din Ninggang hpe April shata 26 ya shani kaw na, May shata 15 ya shani du hkra ginsup sa wa na lam nga ai re. Hpawng hpaw lamang hta lawk 5 hte lawk 9, party lakung na la ginsup ninghkring ni shawng ginsup hpang nga sai lam mung na chye lu ga ai. Samung Namsan Kyaukphyu ginra gaw April 24 ya shana na nbung laru hte sinrang ni a majaw hpalap hpun ni daw hten mat nna hpalap ni run mat ma ai lam ginra masha ni tsun ai kaw na chye lu ai. Samung ginra kata nga ai mung shawa ni gaw, kanbau bungli a matu hpalap sun hpe madung dat galaw nga ai re. Hpalap gaw ya aten she grau nna prut tsawm ai aten hta nbung laru hte sinmarang grai sawng mat ai majaw, hpalap ni yawng hten mat ma ai nga nna, hpalap sun galaw ai ginra masha langai tsun ai kaw na chye lu ai. Dai ning 2023 shaning hta, hpalap manu gaw lu ai rai tim, hpalap pru shadang shawoi shaning na hta ka-ang hkup yawm mat ai hta, Ya na zawn hpalap hpun ni hten mat ai majaw, ginra masha ni dinghku kata grau nna yak hkak wa mai ai re hpe mung chye lu ai. Namsan ginra hta lai wa sai 2022 shaning hta gaw, hpalap katsing joi mi hta kyat 2200 sha lu ai rai tim, dai ning 2023 shaning hta gaw, hpalap katsing joi mi hta kyat 2400 lu nga sai re. Ya na zawn hpalap manu lu ai rai tim, hpalap pru shadang yawm ai sha n-ga, hpalap hten mat ma ai hte, gun rai manu ni mung rawt mat ai majaw, mung masha ni hta yak hkak lam grau nga wa na re nga nna ginra masha ni myit tsang nga ai re lam shi sawk Mai Ja Yang salum tang madun da ai. Laiza TV hpe yu n-gun jaw nga ai, tsawra ai nu wa mungchying sha ni yawng ngwi pyaw hkam ja nga mu ga law.